Yo tu, yo tu, apa? Santai, anjing lah. Talantuang kaki wak, kau sampai kan bilang, lah talantuang kaki dah jatuah dah, mati lah, gitu. Maso mudo, bapak-bapak jalan. Tawedek, au. Awak tu nunggu, ah. Bu. Bu. Utang awak ka suami awak ado duo. Ambo sabuikan. Ambo sabuikan. Anu tu laki. Nan partamo, hormati suami awak. Lain. Lain dihormati suami awak. Iyo bana. Atau mungkin sini lain. Ulang baliak. Lain dihormati suami awak. 1 detik awak sudah nikah, tangguang jawab ayah jo induak, pindah ka suami. Rida Allah di atas rida suami, murka Allah di bawah murka suami. Bajalan awak pai pangajian, ndak izin suami, badoso langkah awak. Taruih. Taruih, taruih. Satangah 1 iyolah tu. Satangah 1 alah tu. Wah, awak ni taruih sampai jam 1 sajo. Lah jaleh tu ah. Hormati suami awak. Hoi. Lai basuami awak saudara? Hormati. Waduh, nan durako ka suami. La yadkhulul jannah, kato urang ni. Ndak dapek masuak sarugo kalau durako ka suami. Sanang, Bapak, tenang. Ndak buliah malawan. Sakalipun mabok suami awak, ndak buliah malawan. Sampai mabok lah, Pak. Oh, mabok ajo ya. Jom makan sajo ya. Kui nasi, kui samba. Antah ka lapau tu. Ko jo, sajak sanjo ajo makan lai. Ko nasi, ko samba, ko gulai. Mabok lah ajo di lapau ko. Iyo, suah. Dah buliah kau, kan? Lah jan duo baliak, ini jo pulang tu lai. Japuik lapiak, japuik banta, japuik kasua, antah. Ko jo lapiak, ko banta, ko kasua, lalok nan lah jo di lapau. Lah jan duo ari ndak ado pulang, bagawo anak, batujuah, kosong anak katujuah lapau tu. Lah jan 4 ari ndak ado pulang, bungkuihan baju e kasado-sado e. Mulai di kupiah e, baju e tarompa e, antah ka lapau, mintak carai elok-elok. Dah apo dah? Pado kami dia ariak-ariak ka kami. Iko amak awak basobok jo urang di balai. Awak sudah manjual cimangko 4 ton, diagiah pitih 50 ribu. Dibayar ka pindah. Oh, basobok jo bini tuo tu, eh. Nauzubillah. Hormati kami. Kok ka bacakak, bawa duo puluah awak, jan tantang kami, jan tantang anak, jan tantang urang banyak, jan tantang mintuo. Baca, wah, gagangan e pulang, elok sampai ka biliak, masuakan ka biliak, kunci pintu biliak, ampok ajo teh kasua tu. Kalau badu kuyang, jangan ulang. Kok dia ya, ya, awak apa kami? Tu nan partamo, ambo capek-capek aja. Nan kaduo, servis suami awak. Lai baservis? Oi, lai baservis? Baa baservis, ah, ka bengke? Hah? Masih alah. Tatiangan nasi, eh. Lai batatiangan? Di ma batang nasi, eh? Lai dalam cambuang? Ndak ado, bro. Anak buah dijajah, buah. Mano sih? Lah dijajah. Anak buah payuan apa itu? Mai, dispenser. Baa mangko dulu batatiangan nasi wakatu babaru? Iyo apo indak? Iyo. Wakatu babaru batatiangan nasi, bacambuang, bakabek jo kain kuniang, di ateh balambok, di bawah batadah, aia takah tu lo, satiok cambuang, galai, sabasuah tangan, baleh, kini lah tuo, masih lah payuak. Ah, dia lah tuo. Dari ketek awak bina, mulai nikah awak, lah baranak bacucu awak, ka diapaian? Kalau juo banyak, apo? Sungguah bujuang tuan manciak. Dapek minantu siri badariak, pulang jo kareta reli datiak badatiak. Sayang sangaik siri talingo e yo lah itu. Bia tu ya lah siri. Ini pulang yang dilabiah. Dibuek pange jo gulai putiah, nak mamintak urang kok buliah. Dinanti dari sidi ko lai ka bala. Padahal sidi makan boleh pun. Baru sidi sangaik minta ka makan sidi kabeh pinggan digokak. Capak sidi balapua-lapak, dagiang abih tulang taserak, anak tapakiak mintuo tanyak, jadilah sidi dak. Dak utang, ya, Pak. Ka pai ka surau, ajo ka ma, ka surau. Iyo. Abuah baju ado dak laki, lakian. Urang bawa ni nampak, oh. Oi, ni nampak, bah. Yo, kakak tu, ah. Bisa dipisuan Caniago tadi. Wang Caniago elok-elok budi, eh. Saya buat mau ka pai di servis, eh. Lah dah, ni, eh, lah. Budi bagi mak mana, bah. Jadi, urang, yo, lakek, bah. Ka pai ajo, ka ma, ka surau. Kupiah tu kencang peloan. Itu lah, kupiah, itu lah. Tadi apa juga itu, ha? Ah, pokoknya, itu, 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 apa, apa, apa. Salam, Pak, itu. Salam, Pak. Dah mau servis ke pai tadi? Tadi ya. Ha? Ba? Oh, iya. Babahayo deh. Iyo, urang itu. Apo suku ni? Ah, suku ni. Ah, suku. Wah, gua main ninja gua, ya. Jangan ninja itu, nah. Ka pai ka balai, jo ka pai lo. Katiak baju ajo cabiak ganti sagalo urang. Tarompa ajo sia-sia, sia-sia, sagalo. Itulah kabatian baju ayah nak tu, balai. Anak tu dia. Kalau inyo baputa, inyo bakacau timbul ka satangah lah. Oh. Servis suami awak. Sakali saminggu dibali bungo ampai, ayah balai siko. Salasa, ari luang-luang dibali bungo ampai. Anak buah tu tujuan jalan aja. Disegat aja kasua tu. Asal aja. Itu bek nan pada mujarab. Hah? Dia aja lah putiah kapalo tu. Mana ada, ada, ada. Itu bek jawab. Kalau dia tahu kapalo putiah, ndak buah mangabuah kapalo hitam ya. Dia aja lah tu. Servis. Bali bungo ampai, sayang teh kasua tu, baco doa, minyak ku situang-tuang, ku tuang dalam kuali, tagak ku seperti beruang, duduak ku seperti babi. Baco tu banyak doa. Minyak ku situang-tuang, ku tuang dalam kuali, tagak ku seperti urang, duduak ku seperti Nabi, cayo Allah, cayo Muhammad, cayo bagindo Rasulullah, barakaik kalimah la ilaha. Bau mabuk di pintu bidiak tu, tahu tu. Ah! Abih tu dah kalapau ai. Bau bahalak kalapau ai anak tu malam. Bau mabuk di pintu bidiak, bau ka sungai je bau. Oh, iya. Lu dah jua jauah-jauah yang jauah lah tu. Ndak dibiliak mukasuik ambo doh. Sakali saminggu. Dibiliak taruih tu, iyo pasai awak dah. Sakali saminggu dibali bungo ampai tu. Hah? Ndak ado giliang-giliang apo? Ndak ado kali giliang, ndak manyimak bau ni ko. Bungo ampai bali sayang di kasua, supayo ndak anggun kamar awak tu. Ndak ado deh lo. Oh, mangando awak ko. Awak ni gaya. Oh, mangando awak ni. Ma pakoro, pakoro, awak pakoro mangando tu ah. Ado. Ado bana. Ah, sa. Ah, insya Allah, lai diservis suami awak, lai ditatiangan makan e, lai diatakan aia e, lai dicucian baju e. Inilah kebahagiaan rumah tangga. Baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagitu. Iyo, tak itu? Bu, Bu, ambiaklah di awak sado e, umah kami buekan, tanah babalian, oto jo Honda babalian. Di kami nasi sasuok nan paralu. Nan partamo nasi sasuok, nan kaduo hormati, nan katigo servislah kami. Awak laki-laki lah pulo. Tangguang awak, bukan rumah. Taruih, anok jo duduak tadi. Urang padusi tangguang jawab ka suami duo. Kalau laki-laki tangguang jawab ka istri tigo. Ambo sabuik nan tigo ko. Iyo. Nan partamo jujur. Bu, kalau jujur suami awak iyo dihormati. Kalau jujur suami awak iyo diservis. Kalau indak, kenapa? Ah, ada awak urang dak jujur. Ah, kuah. Mano telepon awak, mangapa je? Ayo kau, dari sawah, dari kebun. Tak sia-sia je jando boleh. Alah, mamaku. Alah, yang kau ada awak apa gitu, ah? Iyo tu. Harus jujur. Jujurlah padaku, bila kita ingin bersatu, jujurlah padaku. Pada apa? Awak ni protes awak ya. Ungku ni jujur lo ka awak keceknyo. Tanamkan kejujuran. Wallazina hum bi amanatihim wa ahdihim ra'un. Orang yang beriman jujur di segala, setiap perkataan, perbuatan, tingkah laku, serta hatinya. Jangan ado manuak kawan sayang, mangguntiang dalam lipatan, papek di lua, pancuang di dalam, di mukonyo galak manih jo awak, di balakang awak diantak jo. Tolong tanamkan kejujuran. Kok tabuang pinang sajuta, kecek sajuta. Iyo, Bu? Kok tabuang sajuta limo ratuih, kecek sajuta limo ratuih. Kok tabuang pinang sajuta, batanyo awak, bara tabuang pinang tadi? Anam satangah. Lah sakik ati awak deh, Bu. Kecek je lah, kok pinang tajua sajuta. Kopiah lah rusak, dibali 100, tingga 900. Kabek pinang lah gantiang-gantiang, dibali 50, tingga pitih lapan satangah. Ari ka puaso awak ka baralek ka mamak, Mak. Baju den lah sompong, dibalian 150, tingga pitih 600. Dibali ongkos suriah sabungkuih tatangguang ciek, abih 50, tingga pitih limo satangah. Amak basobok di langik bali lauak, tingga 50, tingga pitih 500. Ambiak ikau 300, tingga 200. Kan lah mahal dah, Bu? Indak lah. Iyo, kalau jujur namonyo tu. Intinyo apo? Mari kita tanamkan kejujuran di tengah rumah tangga awak. Kalau kejujuran sudah kita pertahankan, mako rumah tangga awak baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagiku. Amin, amin, ya rabbal. Nan kaduo, jangan pernah sakiti hati. Bu, Bu, ibu-ibu ko ati lembut, iyo, ati lemah. Jan pernah sakik ati, Pak. Sakalipun baratuih nasi, alhamdulillah, baratuih nasi, bareh lai makan. Labiah nasi, puji jo, alhamdulillah, labiah nasi, lontong lai makan. Abah gulai puji, deh, santiang bana, abah gulai abah, tadi dalam teh. Padeh gulai puji, santiang bana ibu manggulai padeh. Lah sakarang kah putung biak deh. Iko mau malam mati malam kaki godam satangah di biliak. Lah lakek sagalo cai, lah pambaleh cai muko e. Baputa 70 kali muko kaco. Kalua di biliak cai. Malam godam malagak. Tabaco si gundai tu e. Basakian ati awak. Gawian apak tu sakik ati awak mah. Puji je lah, eh. Kencong je pakai. Eh, manih ati awak ni. Kecekan lah. Bu, Bu, iyo ndak buliah ati awak disakiti. Sakali kanai sakik, Pak. Salamo-lamo manyunyun. Nasi awak diataknyo. Nan bedo napa nasi diataknyo, ibo di dalam malam. Oh? Alah deh, itu mah bungui-bungui je. Alah, ya, ya. Bana minantu awak tu lah, lah buliah sakik balakian. Awak minantu urang tahu untuang, awak minantu urang abu dia tunggu. Awak mintuo mangarati jo minantu awak. Antah lalok minantu awak siang ari, kok damam, kok sakik, kok bajago malam. Alah kami tuangku ko lah, lalok siang ari. Tu jago kami malam. Kok pagi kami siko jo lah, dah bangat tu rumah. Kan wajar lo lalok siang. Kok minantu lalok, ado soalnyo banyak kuciang siko lalok, ado ka makan deh. Kok ndak ado minantu, dah basi dah. Asiang, asiang, asiang lah kau. Laporan lah tu, sia bapindah di rumah. Lo kami nan tuluak cirai, ado masin malam ni. Asiang, asiang, asiang lah kau. Oh, iyo, iyo. Minantu pakak kuliah lah. Tambah masin tu, tambah dipasang tuai sabuah. Awak kalau masing-masing tuo, indak awak kasuo tingga. Bu, Bu, ado urang nan pandai bana minantu. Minantu makan di ateh meja. Nasi abih dalam cambuang. Ka dimintak awak sagan. Paruik alun kanyang. Mintuo makan di dapua. Mintuo mangarati, jo bayang kato sampai. Minantu mangarati, jo unak nan ka manyangkuik. Mambebek kambiang cubara, lah tantu jantan batino ai. Alun bakilek lah bakalam, bulan sangkok 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah sajuak dalam tubuah. Diangkek cambuang di minantu ai. Mak, mak. Ah, sidin, baru cambuang mak, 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 baliak buat. Mintuo tadi, ah. Ngapain ka dapua? Diangkek payuak, saditong diangkek payuak. Asa babalari payuak kalau di lua. Tu nan urang pinta. Iyo doh. Kok ka sumando maleliang awak tu. Iyo. Kok ka minantu indak baa. Ka minantu maleliang awak mangecek. Ado indak? Eh, urang maja nan pintar maneleh payuak deh pulo. Pandai-pandai. Urang nan pandai dalam rumah tangga, kito harus mangarati bahwa rumah tangga awak itu rumah nan galak tereh, nan ka awak susun. Iyo doh? Nan katigo doh, Pak. Sakali-kali manjo jo amah. Wah, nak sia tu? Manjo jo amah awak. Pakorong. Manimo gaji. Ari Salasa tu dikoncang amah ka Pasa Baluang. Nah, pasa nah, piang nimo buah coba. Dibawa makan martabak Mesir. Dibawa makan bakso. Iko manimo gaji, paruik dirasa sudah. Dibawa rumah. Ado makan martabak Mesir, pandai bana. Rumah tu celebe. Andia rumah angku bala. Oh, iyo, rumah baru kecek andia. Urang Caniago mah ado nan andia. Awak yo. Ah, tu dengke tangan Caniago. Ah. Caniago pintar-pintar doh. Caniago, oh, iyo. Kok nan dak urang rumah awak bagalek, jo antan awak bagalek, jo dikonceng. Jo antan awak ka balai tu, awak antan. Iko tu ari rumah, jo antan ka balai tu, jo, nio ojek. Jo antan ka balai tu, nio ojek. Jo antan ka kematian tu, nio ojek. Jo ari rumah, rumah nio ojek. Apo cewek tu ka ojek, tibo lo, eh. Bu, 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 awak kalau dikonceng dek anak awak pacian pinggang, eh? Lai, lai. Oh, ndak, Bu, ah. Jo tukang ojek, bakonceng di pasar, pinggang tukang ojek. Jo awak macam jauah, ya, jaga jarak. Cubolah pacian pinggang kami, kok kan bangga lo kami, ha. Woi. Hah? Pacian pinggang kami. Awak laki-laki kadang-kadang, bro. Alah, ambo main pacian pinggang, ah. Nyo bilang lah, kali-kali, kali-kali, kali-kali. Yo bana, baik dah Allah. Ah, yang kaampek, jadikan rumah tangga awak imamul muttaqin. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, tolong ingek, jaga dirimu, keluargamu daripada siksaan api neraka. Iyo toh? You understand? Yes. Kenapa dapat dia awak? Ya, bro? Si bro tu. Harus tahu, Pak, ke mana arah tujuan keluarga awak. Kito ini dalam khutubah Jumat dibaco urang, rahimakumullah, badanun dhaif, wa safarun tawil. Wahai rahmat-rahmat Allah, hamba-hamba yang dirahmati Allah, ingat, kito urang lamah. Iyo apo indak? Sumbayang acok tingga, doso banyak tabuek, gunjiang acok, malawan kayah ka induak, palupah saru di awak, busuak ati di awak, bingik ati di awak, salah paham di awak, paduto di awak, sagalo di awak, doso banyak. Awak urang lamah. Wa safarun tawil. Perjalanan nan ka kito tampuah sangaiklah panjang. Kenapa? Mati bukanlah akhir dari segalanya. Sementara mati itu adalah terbukanya pintu perjalanan yang sangat panjang. Iyo toh? Jan awak beranggapan mati itulah habis perjalanan. Indak. Tapi kematian adalah awal daripada perjalanan yang panjang, yang sangat menakutkan. Mako kito jagolah posisi kehidupan awak. Ka ma arah tujuan anak dan keluarga awak, bahwa tanggung jawab awak, qu anfusakum, diri, anak, cucu, dan keturunan. Ingin salamaik, ikuik suruhan tiang tagah, dirikan solat lima waktu sahari samalam. Ini masuak narako, buek katakan ado awak. Iyo doh? Anaklah ayam turun 10, matilah satu, tingga sambilan. Bapisah nyawa jo dari tubuah, tangan rang lipek di ateh badan. Iyo bana? Bapisah nyawa dari tubuah, tangan dilipek di ateh badan. Urang mambacokan innalillahi wa inna ilaihi. Anaklah ayam turun sambilan, matilah satu, tingga salapan. Bapisah nyawo jo dari tangan, balipek di ateh badan, urang cabiakkan si kain kapan. Anaklah ayam turun salapan, matilah satu, tinggalah tujuah. Urang bungkuihkan jo kain kapan, urang antakan ka dalam kubua. Iyo bana? Taruih. Anaklah ayam turunlah tujuah, matilah satu, tinggalah anam. Urang antakan ka dalam kubua, diri sandiri bakalam-kalam. Lampu dak ado, di ateh tanah, di bawah tanah, kiri tanah, kanan tanah. Anaklah ayam turunlah anam, matilah satu, tinggalah limo. Di dalam kubua bakalam-kalam, duo urang malaikaik datang batanyo, Mungkar dan Nangkir datang batanyo. Betul? Anaklah ayam turunlah limo, matilah satu, tinggalah ampek. Mungkar dan Nangkir datang batanyo, maso di dunia tidak bertobat, maso di dunia tidak beribadat. Anaklah ayam turunlah ampek, matilah satu, tinggalah tigo. Maso di dunia tidak bertobat, mati balambin ka dalam narako. Jatuah ka dalam, ya Allah, dak talok manangguang azab. Baliak ka dunia, den ka sumbayang, den ka mangaji, den ka babiai, den ka bakurah. Anaklah ayam turunlah tigo, matilah satu, tinggalah duo. Mintak babati balambin ka dalam narako, mintak babaliak ka dunia nan ko. Anaklah ayam turunlah duo, matilah satu, tinggalah satu. Mintak babaliak ka dunia nan ko, bakaki ampek, badan babulu. Itulah landeh rimau cindaku. Anaklah ayam, turunlah satu, matilah satu, abih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu, marangkak-rangkak ka dalam rimbo. Itulah landeh rimau namonyo, mati dah. Ingin awak salamat, mari kita sujud di hadapan Allah. Di sisa umur awak, kita abdikan untuk sebagai hamba Allah, agar Allah membukakan pintu tobat, memberikan kita maaf, mengampunkan segala dosa dan kesalahan awak. Amin, amin, ya rabbal. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Ya Allah, masuk surga ndak mungkin dosa dan kesalahan banyak. Masuak narako ndak talok, ya Allah. Karano api angek, karano itu yang aku harap. Hanyo maaf, ampunan, rida dan sayang-Mu, serta taufik dan hidayah-Mu. Dengan apa? Dengan syariat, tarikat, hakikat, dan makrifat. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Asam kandis, asam gelur, ketiga asam lah riang-riang, menangis mayat di dalam kubur, masa di dunia tidak sembahyang. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Semoga Allah memberikan keberkahan kehidupan yang damai di hati awak, sehingga awak masuk ke surganya Allah. Selamat di dunia, selamat di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sakali tu dapek ambo sampaikan, ambo mamohon rila dengan maaf. Taratai bungo taratai yang kambang mustawa, yang rampak bungo sinar matoari. Walaupun tak cahaya muka lantai, manusia basipaik gawa, ampun jo maaf ambo sudahi. Sahingga malam tu barabah, barabah sampai malam kamari. Sayang salam dengan sambah, sambah sampai salam kamari. Mertapati batalua ijau, jatuah ka lantai pacah balah. Luko hati bukan jo pisau, tapi karena kita jo lidah. Ndak ado niat ambo untuak manyakiti atau manyingguang parasaan awak. Cuma ambo manyampaikan pangaji. Bagitu gaya ambo mangaji. Kok salah dan rewai, kok tadorong ka naiak, ambo mamohon rila dengan maaf. Bali bamaafan tu, ah. Kalau ada sumur di ladang, di sanalah kita boleh menumpang mandi. Kalau lai umua samo panjang, insya Allah di lain waktu dan kesempatan kita bertemu kembali. Tolong di-subscribe, like, and share. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.